O wa Alla tigana, a ken Alla do tigande su ko humanten nan xawa. O wa neeman do kisiye muruna maxa, a na gabondi o annabi ɲimmen kamma, fare Muhammad. A di dunkonu, a di sahabanu. A do sere su ga tokki do faren killen ŋa ti golli siri ɲaŋen ŋa. O wa murunu Allahu subhanahu wa ta'ala maxa, Alla ga no kahu faren jaman ŋa. Alla ga no lagarun sirondi, Alla ga no gollu ɲa golle xarasunton ŋa, a ken Alla imme jatin dangani. O wa murunu Alla maxa, Alla ga no famundi o dinan ŋa, no dinan tanga o dangani. Allahumma amin. O maremu, o da xa susu ko humanten kuɲi be su ti an toxon dan jamun ŋa. O da be su kuɲi mantaxu dingiran ŋa. Na Alla ɲaga arna xeeri ɲa be su su ko humanten dangani. Ke daxa barkante, junkan remun daxa Darul Quran wal Hadith. Wa daxa ke dunken su ko humanten kuɲini. O wa Allahu subhanahu wa ta'ala ɲagana, Alla ga na daxa ke xeerin gabondi. Alla ga na daxa ke wurigi. Alla ga na silaminun na hatay. Alla ga na soninkara su ko humanten na hatay. Ken nan naw Allahu subhanahu wa ta'ala maxa. O na ti Allahumma amin. O maremu, o da meɲi o masaran dingiran ŋa. Ke ɲa ga ni fare Muhammad sallallahu alayhi wa sallama a siran ŋa. Masalan danginto ku, o ɲoga masala dome, faren gajaŋundi o wa Uhudu xureyen kamma. Fare sallallahu alayhi wa sallam a di sahabanu, Alla ga ndunge bakka faren sahaban su ko humanten maxa, i wa gajaŋen xureyen di. O ɲoga da ko ken kotan dersundi, nanti gajaŋen ŋa a dumbu moxo siri, o faren sahaba xoron ŋa yexenu xinnen ŋa honne honne. Hamza, Alla ga ndunge bakka maxa, a ken toxo gajaŋe ke di. Soro xoro tananu toxo gajaŋe ke di, o ra xenge kati kun toxonun ŋa nan xaso. O ɲoga da ko, nanti fare sallallahu alayhi wa sallam, a ga ra soro ko menu taxandi, tankarage ɲogonni wara gidi lemmen kamma, na kuɲa, nanti kunan sigi défense ŋa, i di bunnu, i do i bundaŋu, sere su maxa kati nallo, i kunda gollu xoore dabari. Khalid bin Walid, a di sigumun ŋa muxu giden palle, ta sikko, i do ku tammisero ŋa katindini mey, i gi sagandini i kontolloray. Silaminun da semben kita gajaŋen di, silaminun ŋa i da seyen kita, i da walen ŋutu gajaŋen jopparun ŋa. Kafirinun joppe i ga kamma na ŋuru. I ga kamma ni harakatu, ken biren ŋa. Kube menu ga ni sikki kamundi, i ga n tammisede ɲaana, i kun sigira xoro xore ɲa ni ke di. I sigira xoro xore ni, silaminun ga ra sembe ke bimbe kita, i ga ra kafirinun paragatu i du kane, soxuba laxen ŋa. O maremu, o da ko nanti, i kun be menu ga ni kamundi, i kun na xatawundi kun kita kamundi no ŋa. Kuma mi ga ni kamu ke no ŋa da ko nanti xatawundi kun kita no ŋa. Ken ɲa ga ni, biran be yaxen ga yi, silaminun ga da kafirinun paragatu i du kane, i ga kamma ni harakatu, i gi i ragana, i gi harakatu ni, i gi naburu ŋutu, i ti gajaŋe ɲeme, i ya lo nta yan xano, o n daga o maremun dema, o na laga laga naburen ka huma mey, ken biren ŋa, gajaŋe na xo ga ɲemeya. I mungu faren digan xannen ŋa, i da faren digan xannen kuta, sallallahu alayhi wa sallam. I xirisen ti dangani xa maxa yanqa, yanqa, ken ŋa, i ma ken digan xannen mugu yanqa. O da ko nanti ken ɲa xatawu, i xatawu xoore, ke xatawu, i ma yaxawa na ɲa. I ga da ɲa, a ɲa toxo buri, toxo buri mbe, a ga toxo di batten ŋa, Alla ga ɲampa, i susu ko manten maxa. O ɲoga da ko nanti Khalid bin Walid a di siɲi i sigumu ɲi muxu giden palle. O maremu Khalid bin Walid, a ken na ndaga munumunu a ga ri ni ta sikkandin ŋa a da ɲi kube menu ga ɲi kamma ni saga ndaga kontolloray a da ɲi giri lemmen duruni. O da ko nanti Khalid bin Walid a da n ken noxunne. A da waxati ŋa, a da waxati ŋa, a da laga laga nabure. A da waxati ke tono muru ke noxunne. A da fursan kita, i daga rono silaminun kamma moxo mbe, bari kube menu ga ɲi sikki, i ga ɲi kontono dangini, kun taxa no ŋa. A toxo soro mani men, a toxo soro 11. Khalid bin Walid, ken noxunnen su yi, a di siŋa, a di siŋa a da tournandi. A da siŋi ɲilla, na jonko islaminun ŋa, joye yaxe maxa, an tini kamme meɲexete ɲeni. A do vitesse li na lo silaminun kamma. A torongo minnayi, a doro ti giri lemme ke bangene. A ro ti gidi lemen banŋe ɲa, wala ko moxo be, gajaŋano nogen banŋe, nogen banŋe, a katina lo tino ɲa yi, bari geli joparu wala ko nanti teyen banŋen ke lorantano ŋa. A gari a ga kitin warono, a jonŋa gidi lemme ke ayi hananna, ku be me woyen sikino ŋa, Abdullahi bun Jubairi, tambi sidanun kananke, soro tambi be ga toxono ŋa, a ke ɲa ni tammundi ŋa, a ni tambi sidanun ko manten kilisen ŋa. A ra joppa ke ɲa. A ri soro ku tammi su ko humanten ŋa, a di su ko humanten ɲereni batten di. Soro ku tammi ra kun su ko humanten kari batten di, ken palle na ɲanka kati silaminun ŋa, ken na silaminun cugulanten di wa kamana, sila katirun paraxatu i kane. O ma dem geli Khalid bun Walid singa yanka gajambirandi. Singa gijibe, si gumu kutun sinu ga gijibe da batten ŋa, ken noxunden ŋa kafirun da tu nanti, a, Khalid da killen kita. Kafirun ŋa, i toxo, i halla xeeri, i da tu nanti seren ke, Khalid e siɲe he gijimene. I kun sigumu ni haxa ya killen kita na lo gajaŋen noxon di. I butten tallan xoto. I ɲi wuruna i sigi. Gajaŋen ŋa daga moxo ɲille. Gajaŋen ŋa, a ga ɲi moxo be mbe, an ta ke moxo de xadi. O da ko nanti, geli kafirin drapeau na xinu. Bani Abdiddari gun tammi ga xinu. I kuma lemme ŋa da wutu kafirinu, islami ŋa da kari. Sere su konto drapeau ŋutu. Yonka biran be i ga da tu nanti Khalid bun Walidi, a di silli yanka gajambirandi. Kamu li sigume. I gajaɲo ken timante ŋi maxa. Silaminu, kafirun ga da tu nanti Khalid yanka, i sigi silaminun kane, i da wuriyen ŋara. Ken noxunden su yi, yaxare yogo ɲi no ŋa, ken ŋuru kati drapeau ŋa na drapeau ŋutu kammun ŋa. A ga drapeau ŋutu kammun ŋa, ken yaxare toxo ɲa ni Amrata binti Alqamat al-Harithiya. Amrata binti Alqama, a da kafirun drapeau ŋutu. Geri kafirun yaxare ga drapeau ŋa kammun di tanni, a su ko mantin ŋururini na meni drapeau karan ŋa, o da ko nanti gajaŋe ɲa nanti drapeau ɲi. Drapeau ŋa kammun ŋa tanni gajaŋe ŋa ni daga moxon tunu. Ken biren ŋa ke yaxare, a katina n sigiti drapeau ŋa na kafirun su ko mantin ka huma mi drapeau karan ŋa. Ken ŋa ɲa, kafirun toxo me gangunu, i toxo me xilli, bane, bane. I su ko manten lagari me ɲini drapeau karan ŋa, na sembe ŋutu, na butte ŋutu, i na gajaŋe njoppa hokulumbayi, i na gajaŋe ŋa, i na daga moxo ɲilla. O maremu, silaminu ŋa, i ro jalandi. Kafirunu ŋa ti kane, kafirunu ŋa ti halle. I yo ko minu gajaŋe ŋa, i gadi haragatu, kun sigi kane. Khalid bin Walid di singa, a di sigumu bogu ti halle, silaminun toxo naxanen di. Kafirun di, i di yori ti banŋen su ko humanten ŋa. O maremu ke ɲa waxati xote yi, silaminu ŋa, i ware tanen do marton do me naxani. O maremu, ke waxati ne be ga ɲaana kundu, ken da ni fare Muhammadi me sallallahu alayhi wa sallam. Biran be Khalid ibn Walid ga worono birandi. Silaminun cugulanten ŋa ti kafirun paraxatunden ŋa, ken da fare ɲi ti halle ayi. A ke ɲi gajaŋanon palle ya, sallallahu alayhi wa sallam. A da ni a do jama buccinne a ɲi dome, soro kabi bane. Ku ɲa ɲi do faren batten ŋa, sallallahu alayhi wa sallam, kuran kitte n pallan banŋen ŋa. Ken na ɲi fare sallallahu alayhi wa sallam, a wa sikkina korosinde ɲa. Silaminu ga kamana gajaŋen dabari moxo be mbe. Ya kamana gajaŋen dabari ti sembe ŋa moxo be mbe. Gajaŋen daga moxon siren ŋa ni moxo be mbe, faren ŋa kamana ken jaaten laga, sallallahu alayhi wa sallam. Faren ŋa kamana jaaten laga, silaminu ga kamana kafirun paraxatu du kane moxo be mbe, sallallahu alayhi wa sallam. Na faren toxo ke ŋa tanni, kun be mbe ga da faren ju, ken ni Khalid ibn Walid siɲe. Khalid ibn Walid sigumu, ku ɲa ku ɲa faren ju, sallallahu alayhi wa sallam. Na li wara kamma juntanŋalle ɲimmiya. Faren ke ŋa bakun be mbe sero, ken na Khalid ibn Walid sigumu ŋa yanqa gajaŋen birandi. Ken faren xa na ti halle ayi, ken di hay joppana ti faren pulayi, sallallahu alayhi wa sallam. Amara mi ken noxunnen ŋa, heranu hilli baane an toxo faren maxa, sallallahu alayhi wa sallam. A ho hananni, biran be a ga ra sigumu ku ŋari, a ke ɲimme do kube minu ga dome, i kulla wa hira ɲaana, i ga baka bire ke du moxo be mbe, Nan ke gidintanŋa, i kunŋa kisini taxe sunta rono, haratu xorete be ga no ŋa, bone be ga kamana li, a ken do kun soro kabi, i kun na kat nan bugu nan kiɲe noxu dingira sire, kun be ga sikki, kafin be ga nta kiɲe moxo su ko mantendi. Ken ni heran po hananŋa. Ken ga na ɲa, a na i kuran kutte ke, i kapalle muku, i gajaŋano ku, a na kundo kafirun toxo me yi, keta ken ke, be su ko mantenŋa, an ga la maxa, a ga na ɲa moxo be n be an piyan maxa. Ke a ɲi heran po hananŋa. Manxa, here hillandi me be ga toxo fare maxa ken noxu ne, ken ni ya, a nan ti i ke ta telen kapalle mon toxo. Haratu su ga no ŋa, a ni me wutu ni duro ken paratu noxondi. Nan kati ni kapalle mo ku su ko manten jaabi, i ga na i toxo, i su su ko manten na toxo de dome. Yonka, i nta teleni i kapalle mon toxo. Ken ɲi hera yi. Hera be fare sallallahu alaihi wasallam, a nan kati na kapalle mo ku, ni su ko manten jaabi baka kafirun naxa, a ken palle, a dina sigi ta kurumbayi, na i le gajen ŋutu ho kurumbayi, ni moxon sorondi, i ni jonkoy kafirinu ŋa, ke a ɲi killi hillandi ŋa. Ken di ku hero hilli bane an toxo fare ŋen sira kebe mbe. Ay mira baka, a do soro ku kabi. Ho ho ga ɲaana keta, i kun kisi. I kun na kisi Khalid bin Walid do kafirinun kuttu ŋa. Manxa, a nan ti ayi, i ke ke ŋi a ga ɲa hohoyi. I wa hera ɲaana, i le, i le ni islaminun kapame moxo be mbe, i ne i safanun sigin ta kurumba ŋa xadi, i ga gajen ŋutu ta kurumba yi moxo be mbe. O mare mu ken noxu ne yi, faren pakilen xoraxu, sallallahu alayhi wa sallam. A da sagoye, sagoye be, an dallana men mukku a yoxanta men ŋalla. Ken bange, ken noxu yi, sallallahu alayhi wa sallam. Fare, sallallahu alayhi wa sallam, a ma ɲa kananke, kananke be mbe ga tini ɲimme ken nan kisi. A ma ɲa ken ŋa de. Fare nda hera ɲa, i kapalle mu ku menu ga haratu di. Ku menu ga gajen ŋa naxa ni kafirun ga di i yori. I ra na kun kitta na kun bagandi kan moxo, faren pammi ti ken ɲa. Ken noxu nen su yi. Fare sallallahu alayhi wa sallam, a gangundi. Faren ti, ibadallah. Alla komo, a toxo i kapallumun gangunu. A gi xilli, Alla komo xa sage, xa sage, xa sage a ga liti yere. Faren xa sallallahu alayhi wa sallam, a watu nanti kay kama ke gangunde be dabari, kafirunu ɲi pulana mukku silaminun kane. Ken ni haratun po xoren ŋa. A watu nanti kafirunu ku wi xannen tunu, wa kafirunu ŋarna tu keta i na ti minna yi mimime. A watu nanti kafirunu ɲi noxun tunu. Yo xa ken su kamante, ken ŋa faren ŋa la haratu xoto xoten di. Kafirunu ŋa tu nanta bane hay dorun ŋa, a kapalle mun tara batten ŋa, ken ni haratu ŋa faren kamma, yo xa faren mi hajuro ken para su maxa de. A di haju lo mani maxa, i kapalle muku. I ke yimme ga haratu sutu, i kapalle muku nan kati nan bugu. O maremu. Wa hinya ke moxo xadi. Fare nan ken gangunde xanne be hayke. Kafirunun pulanda mugu islaminun kane. Islaminun ga tini wa digan xanne ke muku. Fare gangunde xanne muku. Ken ne kafirun da digan xanne mugu. I kun ga tini wa sare kati Alla faren ŋa. Ken na ɲi kafirunu nda silaminun sama kati Alla faren. Kafirunu ŋa i da tu nanti faren ŋa ken noxu hulani. I da tu nanti a ga noxu be mbe xa semben taxa no. Ken di, i ri tampaga. Silaminun ga tini muru kati Alla faren ŋa, ken na ɲi kafirunu mbarti, kafirunu nda i sama Alla faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam. O maremu. Ke dingiray. Biran be gajaŋe ŋa xoto ke noxu ne kundu. Biran be gajaŋe ŋa kiɲe ke dingiray. O na tu nanti silaminun ŋa gajaŋen xoto moxo sirin ŋa. A su ko humanten ŋa gajaŋen ŋa a dumbu be su ko humanten kamma. Fare ɲimme sallallahu alayhi wa sallam, a wa haratundi, haratu xoro, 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 xore. Ma Alla yimme hunnan siraxu ŋa na ri keta, ma Alla yimme ga ni di toxo tunkaxundi, na Alla faren kisi. Ken noxu ne silaminun ŋa sere gabe hawje. Sere gabe kite silaminun gajaŋana xorundi keta. A hammin suni a keta, i ke yimme yonki ke kisini kan moxo. I ke yimme na kille kita kan moxo, i yonki ke kinga kisini moxo be mbe, soron ŋa sere gabe hawje, gajaŋano ŋa ho gabe, ken pa. O maremu, gajaŋen dumbu, sere gabe hawuje. Yogonu kite, jamakil humme menu ga ra hera ɲa moxo su di, i na kille kita kan moxo, i ragi tampaka. Ken ɲa sabu yi, soro ɲogonin kite jama ke di. Humbe mbenu gajaŋe ga dumbu ke moxo di. Kafirunu ŋa i da silaminu ɲori ti banŋe su ko humanten ŋa. Kafirunu ŋa soro kurumbu likka hiya ku mbenu geli geli le na kari ma gajaŋe su ɲa hanana. Ku tampinto, ku tumante likka hukunŋa. Silami ɲogonu ŋa i da kille muru, wure ŋa, wuru kille kite mino raga wurunu. Ken kille ŋa kite yogo nda wuru kille ŋutu. Silaminu ŋa, faren sahabanu ŋa, a yogonu ŋuru. I ku ŋa sede humen be, i daga duɲi Madina kampallu ɲa yi, Alla ga na ɲampa su ko humanten maxa, Alla ga nduŋe bakki su ko humanten maxa. An ga na hawuje, an ga gollen su dabarni. Yogonu ŋa, ku ŋa hawuje, kun tolonŋe gide ɲa yi. Bari, noqu ŋa dumbu moxo buru. Hi ŋa dumbu moxo buru. I ku ŋa hawuje, i tolonŋe gide ke ya yi na situ giden kamma, i daga kisini moxo be mbe. O maremu, yonka ken su ka humante, soro ɲogonin kite faren sahabanu ku di, صلى الله عليه وسلم ورضي الله عن أصحابه. Humbe mbenu, gajaŋe ke hey tammundo hillo ŋa dumbu dumbe bay ke moxo di. I ga hawuje moxo su di, wuriyen ke i ma simme ke ŋa i me fewu. I ma simme, nanti on ko wasite gide ŋa kan moxo, i ma simme ke ŋa. I kun tolon ɲi le tolon kafirunu ku wa yi, ta hilandi ŋa. Faren sahabanu ŋa, ke waxati dumbe kundu. A ga yimme wati sagayen ke, ti ŋa xo gajaŋen ke na xo ga bona, yo ken su ko humante. I li jonkoyini kafirinu ŋa, ti butte ŋa, ti sembe ŋa. Yonka o da ko gajan xasondi. Gajaŋen noxondi hume me bure ŋa ni. Ken ni contrôle ŋa na perdi gajaŋano ŋa. Gajaŋano ŋa na daga ɲa. Kanan ke ŋa daga sankiya. I nta xa ton xawa na gajaŋe ɲa ti kan kille bane. Gajaŋen daga moxon ni kanna ŋa. Ke ŋa no gajaŋen noxondi tanni. An na tu nanti ke ɲa buren gajaŋen. Wa ke ɲa xa silamin kita ke noxoni. Ku sage. I watu gajaŋen ke na kumpa mulle in bonoa. I watu o hajuna duru gote ɲa yi. Yo xa contrôle nta xa no ŋa. I sage, ya muruna gajaŋe ɲa, yo xa na gajaŋe ɲa ti kan kille bane yi, ken kille ɲaxami maxa keta. Ke ɲa sabu yi, i ku ɲimme i ɲaxami kafirinun di. I me durun xa ille ɲaxamini me di, i konto me tunu. O maremu, ken noxu ni a ni hibure ŋa ɲa. Kafirinun ŋa kamani kari, silamin ɲugoni xa yimme a kamana me kari, hawujeye maxa, butte maxa, i konto me tunu. Ari Bukhari maxa, hadise mogo awa Aisha maxa, a ti, biran be Uhudu gajaŋen ga ɲa, an na tu nanti kafirunu ŋa, jopparu ŋa kafirunu xoso ya moxo siri, silamin di xoso a ni kuren xoso moxo siri. A ti ke ŋa ɲa, seytane Iblisa an gangundi. Biran be kafirunu ŋa kamana ŋuru. Iblisa an xosanta gangundi. Nanti xa daga halle hay, xa daga halle hay. Ke ɲa haxa ɲa Khalid bun Walid yanqanten ŋa a di sinu. Biran be gedi halle hay, i yaxen ŋa Khalid bun Walid rinten ŋa tanni. فرجعت أولاهم. Ho hano be menu ga i kamana ŋuru, kun sage. I da du sembende ti hallankon ŋa. O ma Aisha tati, a ti ken ŋa ti yani Hudhayfata ibn al-Yaman, faren sahaba xore ke. A ti na toxo ken ŋa ti ne, silaminun ga sere katti kafirinu ga kamana gajaŋe ɲa ken ne soron hawuje. A ti ken noxunne ŋa, Hudhayfa ti, i me yaxen ŋa i haba wa silaminun do me naxa. I me haba. A haba me toxo ŋa ni Yamani ke. O ga tini Hudhayfata ibn, a haba Yamani. A ti yaxen ŋa i haba Yamani ya, silaminun do me naxa, silaminun konta tunu. Ken noxunne ŋa, Hudhayfa gangundi. A ti, أي عباد الله، أبي، أبي. He silaminu, xa daga mo, ke in paba, xa ma kari in paba ni, xa ma kari. Yonka, ken na ɲi waxatin dumben ni silaminun konta tunu, a ti, فوالله ما احتجزوا عنه حتى قتلوه. I kuna ti Allah. Hudhayfa ti dangi digan xanne konto silaminun famundini. I ga na i haba toxono ŋa mi ga tella kari. Ken sahabanu ɲimme duru ɲa hay kamana me kari ken noxunne, biran be gajaŋen ga dumbu, i ga hawuje. Fare, fa Hudhayfata haba Yamani. A toxo Uhudu gajaŋen ni, yo xa kafiri ma kari de. Silaminun ɲa nda kari, biran be gajaŋen ga dumbu, i ga hawuje. Alla ga ɲampa susu ka humanten maxa, Alla ga n dunŋe bakka i susu ka humanten maxa. Hudayfa, ken ŋa ɲa a ti, "يغفر الله لكم", Alla na yampa xa maxa, a ga di n paba kari. Kafiri heti. A ga yimme kapande ma ɲani. Yo, xa Alla na yampa xa maxa. A da ti nanti, i ma wuta xanne maxa nanti wa karni. Yo, xa, sigira xini moxo ke be n be. Yiriginde digamen ta anta konni ke di. A ti yam Alla na yampa xa susu ka humanten maxa. Yo, xa ga ke n be kabin pabani. O marem. Ke kota yi. Urwata bin Zubairi, a wa hindi digamen gon nanti, xeeri ɲi Hudayfa di. Xeeri ɲa di, a ga kene Alla. O maremu soro ɲi woni kite, jama ke di. Ke jama be n be, o ga da ko kundu, nanti, i sage. Silaminun jama, ku yinmenu gajen ga boni maxa keta. Ku yinmenu ga sage, i ga ma wuru. I ga ma setu gide kamma. I buten ga hinni nan tona gajen ga ɲaana ma xenpe. Wala ko nanti, contrôle perdu ya. I ku ɲinme, i nta xa tigan xawa na hummen be dabari. Hinu su ko manten jaxasi me di silaminun maxa. An na tu nanti hinu ŋa i lagari kan moxo silaminun maxa ken noxun ne, ken ni ya. Hummen be ga nanti, o nan xawa na hinun tere ba ke moxo wa di. Organisation, ken ɲa n perdu silaminun ŋa, gare ŋa nan xawa na ɲa kan moxo, a perdu silaminun ŋa ken noxun ne. Sere gabe ya no ŋa, ken hawje xadi. Bari an murina gajen ŋa ɲa, yo, ina gajen ŋa ɲa ti kan kille kamma, kana ŋen tar hummi gaten xorona ɲa kunduwai. Intatu, o nan xawa no in kolon to kan non kamma, o nan xawa na jufati kan karai, embrenga, intaxatu. I hawjanten toxo. Ken xoto silaminun kamma moxo siri, ke ta sigi dingira kundu. Ni toxo ken xa noxondi xadi o maremu. Ken noxunne ŋa, i hawjanton pay. Silami kafirun do ka hanga di batte ŋa. I ku ɲimen taxatu, o kun xawa no kitten kini, o na gare ŋa ɲa kamma, o na ku sagandi. Ken la same ŋa ya noxu be n be tanni. Man xan xanne ɲi de bakati halle xadi. Sonko xanne buguti halle. Nanti, إن محمدا قد قتل. Sonko xanne bugu halle nanti, he, Muhammadu kara. Gaden ŋa ɲeme. Biran be silaminun da samanten ŋa ni ke di, yille ke sonko xanne xa muku halle. Nanti Muhammadu kara. Nanti Alla faren kara. صلى الله عليه وسلم. Kafirinu ŋa kammana ɲaxali. Nanti katina Alla faren kari. O maremu ke digame konŋe. Ke hari buti kutine be ga ɲi silaminu ŋa. Hakili bumbi taxe bucine be ga ɲi maxa. I hakilen ta langiri xadi. I ta na hawji xadi. Haka ke inta xa tu mani me ɲa xawa na ɲa keta. Fare Muhammadu kara. Kafirun katina faren kari صلى الله عليه وسلم. I hawje. Mani xawa na ɲa. Inta xa tu. Buti bucine be ga ɲa ga to ri noxondi. Sage bucine be ga ɲi maxa. Haqqe bucine be ga ɲi maxa. A su ko manten ta lambono. Hakulun ta langiri. Inta xa tu ya mani ɲaana. Jigiran kutu ndo jikin xoson ko ɲa mulla na mumuni bani su ko manten sondo men paga. I ni taxin bugu hin su ko manten. Ken noxunne ŋa. Soro ɲugonin kite. Silaminu kun kuy menu gani gajaŋa na xoro ŋa. I ga sage, i ga ma wuru. I ga ri, i ga ke mankan xanne mugu. I ga talla hawje, i ga maniya. توقف منهم عن القتال. Soro kitiri, hume menu ga da gajaŋa ɲimi wala pew nan sigi keta. Na kafirun bay. Kafirun ka hanga di batte ŋa, ni ka hanga na nan sigi. An ta ho ho ɲaana. Soro kite, humbe menu ga di ka hani me seri baka duyi, na ka ŋo na seri baka duyi gajaŋe noxondi. I ga hawje moxo biru ŋa ken na ɲi keta illa sami. Soro kite, ku sero sago noxondi, humbe me ga simme, nanti he, o na hera ɲa, o na harene katti Abdullahi bun Ubay bun Saluli, munafiqunu ku kirise, a na duru xoto a na li, a na lahidu mutu o do kafirun do me naxane, i na hena gajaŋen sigindi kundu keta. I simme ke ŋa. Soro kite hume menu ga simme ke ŋa. Ken na ɲi i hawje moxo buru, ken na ɲi i lasame, ken na ɲi jikken xose. Bari xibaare li kati kuna nanti faare Muhammadu kara, sallallahu alayhi wa sallam. Yonka yugo xoro ŋa hinna jamandi. Na toxo biran be silaminu la samanten ŋa ke moxo di koni jikken xoso yondi ka hanun sedi. Silami kafiru ŋa di batteni, di ka hanun ŋa di batteni butten pakka. Silaminun jikken su ko manten xose ken noxunne ŋa tanni. Faaren sahaba xore golinten pay ke. Ken ɲa ga ni Anas bun Nadr. Alla ga ndungi baka Anas bun Nadr maxa. Yugo xore. Anas bun Nadr linten pay ke. Ken na ni silaminu ŋa ho gabe di kite mo gajaŋen di kun sigi. Illa same. A ti dangani, ما تنتظرون؟ Axa na mani sikki? Axa na mani dukku harsa? I ti dangani, قتل رسول الله صلى الله عليه وسلم. I ti Anas ke dange mawu ga ti da faaren kari. Faaren kara kula gajaŋen ŋa ra. Ken ŋa ɲa Anas ti dangani. ما تصنعون بالحياة بعده؟ Na ga tirindi yo. A ga na i ga da faaren kari gajalle ke yere, a kun pinna mani munnu ke duna noxon di. A ga na i da ga faaren kari, a kun pinna mani daga me munnu ke bire noxon di xadi. Mani toxo ke bire noxon di, ken ŋa ni xeeri ŋa xadi. Qumu. Ngo me ko na xa giri a ga na gajaŋen dabari. A ga susu ko manten nan kara baane baane ko Alla faaren ga kara moxo be mbe sallallahu alayhi wa sallam. A ga na saxay. Nan ti ku kunu katina Alla faaren kari a ga kumba ga yere. A ga hinna mani munni ke bire noxon di. Ken da xa da ga na xanen siti. A ga sun kara de. Wure da kenta di, saga da kenta di, sikke da kenta di. Xa da gajaŋen ɲa a ga su ko manten nan kara baane baane. Ko Alla faaren ga kara moxo be mbe sallallahu alayhi wa sallam. Ken ŋa ɲa, o maarenmu, Anas bun Nadri yimme, a ri jonkoyi Alla yi. A ri Alla ɲaaga. A ti, اللهم إني أعتذر إليك مما صنع هؤلاء، يعني المسلمين. وأبرأ إليك مما صنع هؤلاء، يعني المشركين. Anas bun Nadr ken noxunne ŋa di kite ŋutu kammun ŋa. A da Alla ɲaaga, a ti Alla. N ke ya lojuru konŋo ɲaana bakka, n ga lojuru konŋo ɲaana kati an ke Alla bakka ho ŋa, ku ga ke yimbe daba ken islaminun ŋa. Nan sigi, nan kite laga na gajaŋen la xawati bari Alla faaren kara. N da lojuru konŋo ɲa ken, na ken ɲa lojuru ŋa Alla na ke lojuru laga. Alla, ken lojuru islaminun dangani. Ken ta xo na ɲa few few few. Ken biran ke ya lojuru konŋo ɲa bakka ke golle. Wa ŋa bani bakka hon xayi. Wa ga ke yimbe daba ken ŋa ni kafirinun ŋa. Ni faaren kari, nan ke xey faaren kari. Alla n ke bani ŋa bakka ken golle su ko manten. O maarenmu. Ken noxunnen su yi. Anas bun Nadri. Islami kulla samante. A gono na lo kafirun do me na gani. Na gajaŋen joppa. Na gajaŋen joppa. A dagante kafirun do me na gane. A do Sa'ad bun Mu'adh gemu. Sa'ad ta dangani. أين يا أبا أمر؟ A ta dangani. Amru haba. Monti Aba Umar. Umar haba. Ante lemine. Ante lemine. Ken ŋa ɲa Anas bun Nadr a jaabi. A ta dangani. Waha لريح الجنة يا سعد. A ta dangani Sa'adu. Ha, ha, na kurati Alla. Arjanna timen hay kamma nan xinin ke yero o da ki gide naxa. O da gide ke naxa de, bay kamma na arjanna timen ya futu. Haranta o da gide ke naxa mbaka. Arjanna timen hay kamma nan xinin kamma, arjanna timen hay kamma nan xinin ŋa, bay kamma na futu o da gide ke a naxa. A dangi Saadi. A ka hanga wa do gajaŋe ŋa me. A ti ken noxunne ŋa da gajaŋen joppa. A da gajaŋe ɲa, na gajaŋe ɲa, na gajaŋe ɲa, ma kafirun ga tella kari. Alla ga duŋe baka Saadi maxa. Gajaŋe ŋa ɲeme. Faaren sahabanun giri nan ti a telle soron muru. Faaren ti na sahabanun muru. I daga soron muru. Anas bun Nadr sanku jamandi konta ŋa Alla. I da hure muru na muru na muru. I konta tunu. I daga ɲi soro su konta tunu maganta a yimme gida ɲaxare. A gida ɲaxare ɲanda tu gajaŋe ɲeme halle. A da tu ti i doro meɲe. A da tu ti i doro meɲe. Ken na ɲi mexeraqe. Ken da hatin su ko manten bonondi, ma sere ga nta xa tunu. I ga tella ɲi saxa i daga ɲi tancege do ho mexeraqe ya nay. Tammiraqe, bullaqe, Tancege do ho mixe raqe. Ken ɲa nda hatin kutu, kutu, kutu. A ga sakka kafiro ndo me naxane, i ga sanka, i ga kontu. Anas bun Nadri, a di naxanen siti ke moxo di, a xenu gajaŋen di ke moxo yi. Ken noxun ŋa o maremu. A ma xenpe Anas bun Nadri. Soxo tano ɲi no ŋa hume me ŋa yugo xoro ŋa, i ga ma i haten ŋa mari kari kamma. Gajaŋe mundi bone moxo su di, i ma duŋe. Fo ɲi no ŋa, a toxo ɲa Sabit bun Dahdah. Sabit bun Dahdah, a ken ni Madinanke, Lansariganke ɲa ni. Gajaŋe ɲa ke moxo di, a ga da ŋari nanti silaminu ŋa, i jikken xose, i da mugu nanti Alla faren kara, fo men be ga ni i sagoye ŋa, ken po gabe perdiya. Ken noxun ŋa, Sabit bun Dahdah, a di kapalle mon xiri, a di nan gangundi, a ti, "Ya ma'shar al-ansar." A di gangu, nanti Lansariganko jama, a ku Madinanko n kapalle mo. A ga na ɲi fare Muhammadu ga kara, fa inna Allaha hayyun la yamut. A ga na tu nanti Alla xoni, ken birante ɲa ni, wa Alla ŋalinte ɲa ni, wa Alla nta kana de. O gajaŋa, dina ke. Allah subhanahu wa ta'ala dina ke. O gajaŋa ke ɲa dangani. Fare ŋa na kara la ma kara de. Dina ke nta xenne, dina ke nta ɲemene, ti bari faren kara de. Dina gume ke ni Alla ya, wa no ŋaw. Ken ɲa ga ni, qatilu an dinikum. Nke xo me ko na ga da Madinanko, xa da gajaŋe ɲa ga na ga dinan defa. Xa da gajaŋe ɲa ga na ga dinan ŋa, ga na ga dinan korosi. Xa da gajaŋe ma ga dinan ŋa de, xa ba ga taxu de. Wa na, a ga na tu nanti Alla, Alla wa ga demana. Wa taqdirin ken na xay. Ken noxun su yi. Jama i go giri Madinankon di. I goro kahinay. A di kande. Nan torongo Khalid bin Walid sigumu kuy. Na gajaŋe ɲa, na gajaŋe ɲa, na gajaŋe ɲa. Ma Khalid bin Walid ga a tu nanti ke a hay ku jama kanan ke ŋa. Khalid da hera ɲa na Sabit bun Dahdah na karti tammenye. Ke ŋa ɲa sigumu ŋa i da Sabit bun Dahdah kapalle mukusu ko manten kari ken noxun ne. Igo geri muhajirun ke ni Makka ŋa, Makkanko ŋa faren kapalle muku muhajirun. Igo dangi geli kundi, a dangi ti Lansariganke yogo yi. Faren kapalle muku ni Makka, Madinanko ŋa. A dangi kun yogo yi, ken na ɲi, ken ŋa birimbon, ken ŋa awa birimbi ni faren noxondi. Ken na ɲi, a ken da gajaŋe ɲa. I da ken xenundi horendi, horen da xenundi, awa birimbirini horen noxondi. Ken ŋa ɲa, muhajiri ke ti Lansariganke na ŋa ni, ya fulan, kati wulane, ya la an da tu nanti da fare Muhammadu kari, da faren kari de, ya la an da diga min tuwa. Ken ŋa ɲa, ke joginte ke, a ma kara hana na wa sakka i horen noxondi. Ke diga me ka da ŋa ni. Lansariganke ta da ŋa ni, إن كان محمد قد قتل فقد بلغ، فقاتلوا عن دينكم. Ewa ŋa xi, ŋo me ko nan da ŋa ni. A ga na ɲi ga da fare Muhammadu kari su, a ga na nanti fare Muhammadu dinan ke nda de. A da Alla xallen ke nda de. Fare ma kara mara ke nda xay. Ewa ken ɲa ga ni. Xa da a ga na xanen siti, a ga na gajaŋe ɲa. A ga na ga dinan korosi. O maremu. Ku sagoyi di menu ga kite jama ke di. Ku sagoyi di menu ga kite jama ke di. I ga kamana kutu patin bugu me di. Ken ɲa sabu yi, silamin kutu be menu ga ɲi no ŋa, i jiken ŋa xose, i haten ŋa kari kamma, i duroxote ŋa ɲaga daga. Yille i haqilun sagandini honne honne. Yille butte ŋutu honne honne. Bari sere banan banan hinna jamandi, kun ŋa i butte ma xose haru honne. Silaminu ŋa ɲi, i ga da ka hanu ŋara. Ken be hage kundu, i da ken laxe wara. Be su ko mantun torongi ka hanga ta hilandi ŋa xadi. I ga ɲi kamana mire nan tuxo, i nan daga sembe, xaldu xaliha, munafiqun kiliseke Abdullah ibn Ubay ibn Saluli, nan tana lillahi du ŋuti dangani, i do kudo me naxa, i da hay nan tikin kayta haqarlay. I kuna kete ŋa ɲaɲana, ken ɲan Qur'an di su ko manten nan kara, ken ɲan Qur'an di nan ti ko dille, i do xaliha munafiqun kiliseke. O malum ken ŋa ɲa, i di ka hanu ŋutu. I da gajaŋen joppa. I da du jurumu kafirun do me laxane, na gajaŋen joppa. I da hera su ɲa, ken na ɲi kafirinu ŋa, gajaŋano ŋa himmula harsa, ku menu do ga fare Muhammadu kara ke. Kutu ŋa mo na daga ko hukunŋa, i na katina faren kari. Sallallahu alayhi wa sallam. Ken na ni xibaaren kiɲe silaaminu ŋa nanti janka digan bana ke be a koni. Nanti faaren kara ken ni gare ɲi. Faare Makka. Ken ni gare ɲi. I da ken diga mugu. Ken biren ŋa i di naxanen siti. Silaami kafirun ga tin wa telle kati faaren banŋe ke. I li naxanen siti nta hilandi ŋa. Nan barti kane, na gaden ŋa ɲa, i na sagandi bakka ke ŋa. Humben be ga di tallan senbendi. Sire sabu ko min jaman ni ga kama na digan xoto ki dangani. I ga kama na gollu xoro ɲa, sire su haten ga ɲanga kari kamma. Sire su haten ga kara kamma. A su komanten da a haten bugu medi. A su komanten da durugote ŋuta hilandi ŋa. Yonka humben be mimi me ga da i talla xotondi hikedi. Ni buten tallan xotondi. Ken ni xibaare ŋa ri kati ya nanti faare Muhammadu ma kara. Ken da i tallan xotondi hikedi moxo siri. Ni buten tallan xoto, i naxanen siti ta hilandi ŋa xadi moxo siri siri. Wa i katu, Alla di dema. Alla di dema, i katu na n kisi bakka, jara bure ke be ga ɲi kane. Silaminun kafirun ŋa kamma ni yoru moxo ke be, i katu na mbogi do me naxa. I kisi ke ŋa. I daga me ɲi noxu yi. Noxu be be silaminun po gabe daga me ɲi, na ɲille, hera ɲaana, ɲille gaje njo panta kurumba do me, ti sagoye ŋa, ti duloxote ŋa. O maremu. Jama sikkandi silaminun di. Kunku. Geli gadanŋe ŋa, i ga tu nanti gadanŋe mbono silaminun maxa. I ku hammin su ko humanten ɲi. Faare Muhammadu ayi sallallahu alayhi wa sallam. I kun hammin su ɲi ya. Faaren kisini kan moxo sallallahu alayhi wa sallam. Kun. I kun di i duro haratun su ko humanten di. I kun ŋa hera su ɲaana nan kati nan kiɲe faaren ŋa, faaren nan kisi. Sere menu ŋa ke ɲugo xoraxu ŋutu. Kun kanan ke ɲa Abubakar Siddiq yayi. A do Umar bin Khattab. A do Ali ibn Abi Talib. A do kumme tananu gili gajan ŋa na xoro xoro ŋa. Kun di hammin su ɲa. Gili gajan ga tiya bono. I kun di hammin su ɲa na faaren kara ke habandi. Nan kat nan daga a ga ɲaana hohoyi. I kun xoni hon su ɲaana faaren ga kisini moxo be sallallahu alayhi wa sallam. Biran be ga tu nanti haratun xoro faaren kamma sallallahu alayhi wa sallam. Biran be ga tu nanti haratun xoro faaren kamma. I kun da i menu yonki ɲaɲa na faaren ŋa, na faaren kisi. I di me xannuku, i menu yonki da kun ɲaɲa, na kun kisi ɲa wara. Ken nan bono, kun nan kara. Faaren nan kisi sallallahu alayhi wa sallam. Alla ga ndunge baki maxa. Alla ga nundi ko faten ke noxon. O maremu. Biran be. Kafirinu ŋa. I ga da silaminu ɲori. Biran be. O ga ɲi wara ko nanti gajanŋen dumbu dumbe ga noxondi. He, faaren ɲi me ga iti kara ke be hallan banŋe. Gajanŋen dumbu no. Gajanŋen dumbu dumbe na minayi, faaren ɲi me hay sikki noxon ke be sasa. Nan dumbe yande. Moxo siri me xa ko. Wara ko moxo be. Giri faaren ga gangundi. Ken da ɲi sere su ndo faaren batten ŋa soro kabi baane. Soro kabi baane. Madinanko soro ɲeri do Makkanko faaren kapale mugu muhajiranu soro hilli. I ko mo soro kabi. Faaren nan ken gangunde be. A ga gangu nanti Alla komo xarin ke yani Alla faaren ŋa n payere xari. A modini kahuma me. I na kille ŋa wure ta hilande ŋa xari. Wala ko ni sere mbe na ke digan xanne mugu kafirun bulanda muslimin kan. Wa i da tu nanti faaren ŋa ken noxo hulane. Wa i da tu nanti sere ntara batten ŋa. Yere ke ŋa ɲa tanni. I da noxo ke habandi. I ga wurunu, mani sabu da na kat nan pesi Alla faaren ŋa, na Alla faaren kari sallallahu alayhi wa sallam. Ken ɲa sabu yi, gajanŋen pankan daga sigiti nune. I da gajanŋen xoto ŋa, i da kun dege ti ken karayi, nan kat na Alla faaren ken kari, bari ken ɲa ni i mundundu hon soxo xoren ŋa. Kat islami ŋa kat nan sage. Ken na ɲi. Soro ka be ŋa ni do Alla faaren batten ŋa sallallahu alayhi wa sallam. I ma kutte su toxo duroxoten ŋa. Kun soro kabi. Kun ma kutte su toxo duroxoten ŋa. I naxanin siti. Na naxanin siti su kempe. I da sagoyen dabari, sago be mbe sere ma dama me ŋalla. Soro kabi. Ke kafirin jama noxondi, ku soro kabi kat na golle dabari, na Alla faaren kisi bakka silaminu kaye kafirinu kuy. Ari Anas hadisen di, nanti Alla faare sallallahu alayhi wa sallam, biran be a ga gangundi ni ken ne a do silaminun kuti bakka me. Ken na Islaminu ŋa gajaŋe noxon, Islaminu kuti bakame. Khalid ibn Walid ni sigun ga yanqana waxati be, ken na ni Fare sallallahu alayhi wa sallam, a do soro kabi baane an toxo dome. O marem. Ken noxon di, i ri na faren tanpindi moxo siri. Ya mura nan kiɲa Alla faren ŋa na faren kari moxo siri. I ga na ti yalla moxo siri, ku soro kabi be ga do faren batten ŋa. Ku a hay kamana gayen su ka manten dabari. Faren ga tunu nanti waxati be i tanpi, i ke i me tanpi. Faren ŋa a ra buten kini soro kabiya. A ti dangani, من يردهم عنا وله الجنة. Ewa, koni na galen sitini, an na gajaŋe ɲa, manga na kafirinu ku sagandi bakoy, maxa kati nan kiɲoyi. Wa, o da arjanna garanti mu tigen kamane dangani. Alla arjanna garanti mu tigen kamane dangani. Man xa ti, koni sagandini, وهو رفيقي في الجنة. Ken kamane na ɲinki kapalle manga arjanna noxon di alqiyaman kota. Ken ga ɲa, sere yogo ɲi ɲoŋa, Lansarigankon di, Madinankon di, ken godo gilli, ken ga de kani. A da gajaŋe ɲa, na gajaŋe ɲa, na gajaŋe ɲa, mi ga tele ken kari. Faren ga tu nanti gajaŋen dumbu xadi, a yi le sagane xadi na arjanna koyi. Ko na gajaŋe ɲaana, Alla da arjanna garanti mutu an dangani, an karatan ni alqiyaman kota, an na yirinki batten arjanna ke noxon di. O marin. Madinanku ku soro ɲeri. A su ko manten toxo dukkini ta baane, baane su faren ga na ti ko ŋalle kane, ken na ti n ke ŋalle kane. Na gajaŋe ɲa, na gajaŋe ɲa, ken ga na kara. A ti ko ŋalle kane, Madinanku ku soro ɲeri su ko manten. I su ko manten toxo i xannen kinni Alla yi, ni xannen kinni Alla faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam. Na gajaŋe ɲa, na gajaŋe ɲa, mi ga tini su ko manten kari. Siren daga de bembe, Madinankon di soro ku ɲeri, Alla ga ri ɲi koyi, ken ɲa ni Ammarata bun Yazid bun Sakan. Ammarata bun Yazid bun Sakan. A ke, a ɲi sere ɲerundin ŋa. Faren ga ti kona ŋalle kane, an na gajaŋe ɲa. Wa, Alla da arjanna garanti mutu an dangani. Alqiyaman kota na ɲingira ngani kapalle ma arjanna ke noxon di. Ammarata bun Yazid bun Sakan a ware kane. Na gajaŋe ɲa, na gajaŋe ɲa. Ma jogira kun ga tella kontondi, a ga telle xinu, ken balle nan fati ken moxo di. O mare muhinŋa a dumbu. Sasa, kafirinu ŋa i buten tallan xoto. Soro kabiya ɲi gajaŋa do faren batten ŋa. Soro kabiya ɲi gajaŋa do faren batten ŋa. Soron kabi su ko mante, i katina ɲerun kari kundi, a toxo soro hilli baane. A toxo soro hilli baane ay. Fare sallallahu alayhi wa sallam, haratun xoro faren kamma. Haratun ŋa tallan xoro. Soro kabiya ɲi kamana gajaŋe ɲa da batten ŋa. Ken na ɲi kutu ma killen kita, silaminu ma killen kita rini. Soro kabi baane. Kafirin katina soro ɲeri kari kundi. A toxo fare ɲimme ay hananna. A do soro ku hilli be, ku ŋa ni muhajirun hilli be, be kamana gajaŋe ɲa do faren karan. Kafirinu ŋa. I da ho ke ina gani sitiyen ŋa. Faren ŋa, haratun xoro faren kamma de. Haratun xoro moxo siri. Kafirin jikken ken suniya, i na faren kita. Soro ku hilli be ga kundu. Kunni Talhata bin Ubaidillah, a do Sa'd bin Abi Waqqas, a do faren ɲimme sallallahu alayhi wa sallam, i do gajaŋe ŋa me. Yon xa faren ŋa haratun xoro faren kamma. Harati ŋa tallan xoro a moxo siri. Faren ti sallallahu alayhi wa sallam ken noxunnen ŋa. Soro ku dangani. Awa hinna i buten tallan sebetini, i na maxa kanu, i na maxa sage halle. O na gajaŋe ɲa ɲaana. Yon xo na tu nanti haratun xoro faren kamma de. Kafirinu ŋa i kande kati Alla faren ŋa. Sata yenke, ho ho sunta kanu keta, i na Alla faren ɲimme raga tanni, i ga ho mi me ɲaana ken ŋa. Yon xa soro ku hilli xa me ga do faren batten ŋa, kun xa di na ganen siti. Dangi xalle ɲemere. Alla ga dunŋe tay xumbano na ŋari. Insha Allahu ta'ala. Killa garni kammo. I kiɲa Alla faren ŋa keta. Yon xa hilla garni kammo. Soro ku hilli be menu ga no ŋa. Yala ku soro hilli. I do ku hitene kammo, i nan kati nan ke Alla faren ŋa. Wa ken ŋa Alla kotariyen ŋa. Wa muruna Allah subhanahu wa ta'ala maxa arna ken kotan koyoy. Arna timmeyo dangan. Wa muruna Allah subhanahu wa ta'ala maxa. Alla ga no ko faren jaman ŋa. Alla ga no gollu ko gollu xalasun to ŋa. Faren xanu Alla ga na sabatindo maxa. Faren sahabanun xanu Alla ga na sabatindo maxa. Wa muruna Allah subhanahu wa ta'ala maxa. Alla ga no ɲa faren xannano ŋa. No ɲa tokkano ŋa. No ko fa jama alqiyaman kota. Alin xalen sigindi wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lingi xalen gilo maxa. Qissa moxo ɲani, inshallah, kota ri wona gayere. Kembre a ga da a xiɲani do me Zeydi Touré. Assalamu alaikum wa rahmatullah.